Cama kunithokozani bantu abahle, cama kunithokozani bethuna, ndiyathemba niyaphila. Ndigqibele kudala ndinokhe ndiphinde ndibuye. Ndisathetha ngentsimbi ke bantwana basekhaya, ndisathetha ngentsimbi, akukabikho into etshintshileyo. Namhlanje ndifuna unyathela apha into yokuboniswa kwegqirha. Into yokuboniswa kwegqirha ke bethuna, iyenzeka into yoba umntu agule ebuncuncini bakhe. Laa mntu lowana xa egulayo ufumaniseka uba lo mntu uyalibonisa igqirha ngoku esemncinci, but ke ngolaa mntu angabi nako ukulandelela ngoba lo mntu amboniswayo ngumntu ekumele athini. Ibe laa mntu ingumntu ekumele ekuncedile. Ubone ke ngoku umntu uyakhula iminyaka ihamba, umntu ade afikelele mhlawumbi ku-30. Laa mntu lowana abigqirha lakhe engadali bone okanye angadali phuphe. Laa mntu lowana ke ngoku into eyenzekayo uba angabi nako ukuliphupha igqirha yinto yoba laa mntu igqirha lakhe wayelibonisiwe ngoku asakhulayo, kodwa ke akayazi uba angenza njani okanye angalandelela ngeluphi uhlobo. Yile nto ke ukubona uba umntu iminyaka ihamba kodwa akadala inikwa igqirha, kungoba laa mntu wayelinikiwe igqirha kodwa akayazi uba makenze njani for ukulandelela. Yile nto ke ngoku xa uthi ubona uba iminyaka ihamba uyaguga, igqirha lakho awulazi okanye awukaliboniswa. Kumele uyazi ke mntasekhaya uba kumele ube ngumntu ozawunqula athandaze, alayite la makhandlela wakhe, alayite ezaa mpepho. Uzile nokuzila ubucela igqirha, utsho uthi bantu abadala nanindinikile ngexesha lenu kodwa mna andisalikhumbuli, khanike niphinde nenze imizamo nindibonise lo mntu onothanda incede. Kulapho abantu abadala bangenelela khona bakunike igqirha. Okanye uba bade bakunike, uyakwazi ukunqula uthandaza uthi bantu abadala ndibona ubani kabani, ingaba ubani kabani na yena akanokulungela na ukundiphathela imisebenzi, akanokulungela na yena ukundinyanga. Batsho abantu abadala baphendule ngokwamathongo okanye ngokwamaphupha. Aba bantu aba xa ucela kubo ucenga kubo umkhombandlela bayakunika, kodwa ke xa uzawuthula nabo bayathula. So ke ngoku umntu zizinto athi azenze eziyana xa efuna ulandelela ngegift yakhe okanye xa efuna ulandelela ngesiphiwo sakhe asinikwayo ngabantu abadala. Ityala lentsimbi aliboli, noba ungabale kuyephi, uzula icawe zonke, funeka uyazi uba lihleli, uba lithathwa lizawungena enzaleni yakho. Iba njalo ke bantwana basekhaya, iba njalo ke bethuna. Ndike ngoku ibingase abazali abanabantwana bayazi ingulo bethuna xa ifikile. Awukwazi ukuthi hayi mayisuke kubani iye kubani, xa ifikile kubani ifikile. Yile nto ke ngoku abazali ngase bayazi uba umntu xa enomntana ogulayo kuyanyanzeleka laa mzali uba umntana wakho uyambona usemncinci ayongxolelwa, ayothethelwa laa mntu emaxhantini, kutsho uba abantu abadala akho nto siyalayo, kodwa khanimlindeni umntana khafunde aphangele, emva koko azawukwazi ke ngoku ukunihoya. Abantu abadala bayamlinda loo mntu lowo. Andithethi ngondiva ke mna, ndithetha ngam. Mna libe khona ixesha apho ndingxolelwa khona ekhaya kusithiwa hayi mani khanike nimlindeni bethuna lo mntu lona akhule, khanike nimlindeni afunde agqiba aphangele. Nyhani abantu abadala bakwenza oko kwakucengiwe ngabantu basekhaya, nam ndazicengela. Bandlinda ndafunda, bandipha umsebenzi abantu abadala. Ekubeni bendipha umsebenzi babona uba ndipholile, baphinda bafika bathi kaloku wawuthe mawulindwe, sikulindile ke ngoku ixesha lakho liphelile. So funeka uyazi ke mzali uba unalo mntanakho, umntanakho sumdiscourage. Umntanakho xa eza nephupha mamela, umbuzele uba uyabona uba mhlawumbi ayakubhida, kodwa ke bazali ingulo ayibalekeki. Injalo ke bantu abahle, injalo. Kuphinde ke ngoku bethuna ukuba masithi uzakwenza umsebenzi wabantu abadala, masithi uzawubopha apha amalungu. Abanye ke abantu bathi yintathabhekile, abantu bayibiza ngokuyibiza. Uyabona ke xa uzawuthi ubopha amalungu, xa uzawubopha amalungu, yes umqombothi uyasilwa ube khona,
kuxhelwa bhokhwe okanye gusha. Into exhelwayo yinkukhu, sisiphemba nje for ukuxhoma. And then ke ngoku into yoba ke umuntu eza kwenzela umsebenzi wakho nawe funeka uyijonge. Xa uzawuthi ubopha amalungu, umuntu oza kwenzela laa msebenzi akanalo ilungelo loba kuthathe ayokufukamisa emzini omkhulu okanye ndithi emlanjeni nasehlathini ubuzawubopha amalungu. Xa uzawuthi ubopha amalungu, umsebenzi wakho uqhutyelwe endlini kuphela, awathathwa amahambo athathwa ngose kubekho izinto ezizawuxhelwa. Umzekelo, umuntu xa esenza ngelaa mvuma kufa, amahambo ayathathwa, umuntu ayofukamela kulaa ndawo ekudala iphupha, ayolala kulaa ndawo ekudala iphupha. Xa uzawuthi ufukame ke funeka uyazi ukuba ibhokhwe yodaka iba khona ezawuthi ixhelwe phaa ingetheni okanye emzini omkhulu, ityelwe phaa igqitywe, kubhatalwe ityala lakho, kohlwayelelwe. Funeka uyazi loo nto leyo. Ibhokhwe ezawuthi ixhelwe ekhayeni ibe kusithiwa yibhokhwe yemvuma kufa, funeka uyazi uba iba khona. All in all ke iibhokhwe zemvuma kufa ziba mbini. Xa ezawuthi umuntu akwenzela umsebenzi ngebhokhwe enye athi ukwenzela imvuma kufa, uboyazi uba lo mntu lo uqhathile, ekuhambeni kwethuba uzawungaboni ibintu ikukhomba phaa kulaa bhokhwe enye wena oye wayixhelelwa xa usenzelwa imvuma kufa. Lezo ke izinto funeka nizazi okanye funeka zingene zizinze ezingqondweni. Imfukamo ke ihambe nebhokhwe yayo, kuthiwa xa ibizwa ibhokhwe yodaka. Yile nto ke ngoku abantu abangootata ufumaniseke uba bona xa bephuphayo baphupha besebhomeni, uzube phaa kubikwa kahle imfukamo yobugqirha. Imfukamo leyo othi uhlale kwinto yakhiweyo bubhoma, ubufukama kule ndawo ithongileyo engetheni okanye emlanjeni.